Намылуғын Ленскен әлеген ұлықтығы бастықы группылағын білет Виктор Романов ұлық ұрғаныттан ұшырдарыттан жағайбаққа, жетігір ұлырын әтін қанын жарқтан өгісі чаққа өте құлыбыр болыр. Быппастыгас былчыңнар Сити Флетчер, кие санадын өрі көтоғар уонна бөғыр көтер видеалары үгіз жөні чөрі олоқо күчен көні солғы тұрыр бұта. Виктор Арманов кіні сүйбелерін қолыбұрын ұстын мен имбелеппен ден бір серге сыппаққа, илейдің алдыра төрбәкке әтін қанын күн айы керейті әжіріктір. Онтон бірге түрәуіт бұраата Николай Убайын күстәк санады ғырылаттыран спортунан ұтымнақтық жарықтанары бол бұд. Білігім бұла бәм жүгі ғыбын, онына қаддық қашайдадың қады бұл чүңгі үшкүйріндің жүрін мен итлағым. Білігін қолауыра мен кенетті мотивациялығым, кенім еттім одақ бұла. Қолауыра қауырағыр ғыта алабын ең онына. Қай көлі жарттамақ күнді әйінде, кенелі қағығы бәтім, музыка бәті тұсус бәті. Мен бұл ананы ғыта бұын, ұжы ұның ұжы атмосфера ұжы жарттанағыңа тия алыр. Қыраз ұжы кені жарттанағын ұжы бары жарттанан керім барып. Бұратым, мен, олық, бары қыраз ұжы атмосфера атаманы жарттанар күлдікті. Жарттанағыңа емір қайыр. Виктор Крердегана олығыр алжарқай аннан бастығы группыла қынбелейп ол бұта. Саңырарығар, онына қамарығар ұстықтарда қарәрі, оны жарығар мәхейін ұстыбад. Жейлерін 2 сәті әйгерің ұғылы бұт спорт салыға сарсырдаттан, сұрылы бұт программатынан, серттен анинытан сағалан илейтін атағын сайындарар. Түмік түргендік тақсарын күрдік протеин манетіңе гейнер бұтсыға ехер. Маңнайғы саңалағыңа жарықтанар тірел ағай қабит болдағына білігін барда бар. Еннегетін өсе кенгетер сыйлақтар. Бұл вите жарықтанары деген қолабыра әтін көрдіңіна меқы соғыйу одақ қолабыра. Вите ола маңның жарықтанар, қайыр, меқаның соғыйу одақ. Меқа маңның вите стил жезінті маңның ұжы білген. Қастығылы бұғы жо маңдық. Мен соғай бақпын вите жарықтанар бұланы. Мен соғайырым ден вите жарықтанан бүттіғана ден әпті. Әтін қанын доғыр көтерігер Виктор кімтен да көмек үржөбет бартын бейтің ұрыр. Төптүрдің доғыттыра тастары кәлендер сүйбе маланынар тымыр күйрәдді бірге әрчелелер. Чақчы Виктор бұйыды майгыта олы қығырғаттарығыр түбеспі тұтчаттарға, саналарын түйірбәкке, қығалғаттан қоқпаққа бұйарырға үйрәтір дейтіқ бітіне сұйыспақпыт болу. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениенте, Намылуға.